Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch i chi am ddod. Diolch Ashok yn arbennig. Dwi'n gwybod bod heddiw siŵr o fod yn ddwrnod eitha prysur. Sori, ie. Sori bod yn bach yn hwyr, ond dwi'n llawn pethau yn y dyddiadur heddiw. Ond mae'n mynd yn wych hefyd, chwarae teg. Ond dyn ni yma i drafod Paul Robeson, a hynny yn sgil y sioe hynod lwyddiannus a gynhaliwyd Echnos Anos Wener. Mae'n siŵr bod nifer sydd yma wedi gweld y sioe dros y penwythnos. A mae'ch ymateb chi yn tystio i'r ffaith fydd i fod yn sioe lwyddiannus dros ben. Nes i ddim o'i gweld i'n anffodus, dim ond neithiwr ddoes i lawr i'r Eisteddfod. Felly dwi'n gobeithio nid yn gymaint siarad am y sioe i hun da ni am wneud, ond y syniad o tu ôl i greu'r sioe, pam mynd ati, pam Paul Robeson, sut ddaeth y syniad i fod yn y lle cyntaf, Mererid? Fi gynta, iawn. Wel, dath gwahoddiad, oedd Bryn Terfel ar gael i ganu yng Nghyngerdd agoriadol Eisteddfod Caerdydd. Felly oedd hwnna'n fan cychwyn. A wedyn oedd neb llai na Robert Arwyn ar gael i gyfansoddi'r gerddoriaeth. Wel, oedd cyfle felly i ddweud stori newydd. Ac oedd eisiau rhywbeth gwreiddiol, a Bryn yn meddwl falle bydde rhywbeth am arwr yn addas. Wel, wrth gwrs, mae gymaint o arwyr posib. Dwi'n mynd siŵr pa fath o arwyr oedd ar yr agenda, os licech chi'n wreiddiol. Ond i fi fel merch o Gaerdydd, yn gwybod bod Caerdydd yn brif ddinas ar gownt y glo o rondda i raddau helaeth iawn, ac yn meddwl am y cysylltiad wedyn te rhwng y glowyr a'r dyn arbennig hwn, Paul Robeson, a meddwl, fysai'n braf gallu dweud stori Paul Robeson wrth genhedlaeth newydd a atgoffa pobl o'r newydd, oherwydd yn anffodus iawn, mae'r hyn yr oedd Paul Robeson yn ei sefyll drosto yn berthnasol iawn i ni heddi. Ac reit, felly, o fyna wedyn te, mynd ati a Bryn Terfel wrth i fodd gyda'r syniad, a Robert Arwyn hefyd. Ond wrth gwrs, byddai ddim yn bosibl i Bryn gynrychioli Paul Robeson, felly rhaid ni gael rhyw fath o ddyfais nawr a wneud Bryn Terfel yn gerbyd dweud y stori. A'r cam cyntaf wedyn oedd cysylltu a theulu Paul Robeson i weld i ymateb nhw, ac o'n nhw yn rhoi sêl i bendith i'r prosiect, a gweithio wedyn yn agos gyda ymddiriedolaeth Paul Robeson yng Nghymru. A dwi eisiau diolch yn arbennig iddyn nhw i Beverly Humphreys a Harry ac Ian Ernest a'r criw na, Hywel Francis a Sian a phawb am fod mor barod i cefnogaeth a'i cyngor a'i hanogaeth. A wedyn clatio bant. Ond fel chi'n dweud, mae'r cyswllt rhwng Paul Robeson a'r Cymru wedi bod yn un, mae'r Cymru'n ymfalchio'n fawr yn hi. Ond Ashok, o rhywun o gefndir gwahanol, oeddech chi'n ymwybodol o Paul Robeson wrth dyfu fyny tu allan i Gymru? Na, wel, clywys i stori gyntaf am Porthcawl ar y Eisteddfod y glowyr ar y dolen y link dros y transatlantic link. I mi oedd yn just rhywbeth rhywbeth really special i meddwl, dros 50 mlynedd yn ôl, oedd glowyr o'r Gymru yn cynnal Eisteddfod yn Pafiliwn yn Porthcawl, a just fel rhywun sydd wedi gweithio yn y byd darlledu, oedd nhw'n actually gwneud link. A dwi wedi clywed y record, mae safon y sain yn wych. A dwi'n meddwl, gosh, so yn 57, oedden nhw'n gwahodd dyn di, i'r studio neu rhywle yn Efrog Newydd yn gwneud link gyda'r Porthcawl. Ni'n methu gwneud link gyda Bai Caerdydd o Llandaf ar y bryd. Hwn oedd y dan gyntaf sy'n mynd mi, waw, mae hwn wedi digwydd. A wrth gwrs, dwi'n cofio siarad gyda Hywel Francis amdano fe, oedd y tad yn cysylltiedig iawn gyda'r glowyr. A beth oedd y hanes hwnna? Oedd yn esbonio hanes. So ar y pryd, oedd hi'n gwybod am 57, ond ddim yn gwybod am 58. Ie. Ond dwi'n meddwl, dyna ran y broblem gyda stori hwnna. Mae lot o bobl yn gwybod am, 90% y stori, dim y cant, i ni, fel pobl sy'n dod i Eisteddfod, mwyaf fwysig. Ie.
A bron sy'n wedi cwblhau y stori. So, mae rai pobl ar ôl blwyddyn ar ôl yn dod, ond dwi wedi bod yn gwneud waith yn diweddar gyda'r Llyfrgell Genedlaethol a bod wedi bod trwy ffeils nhw a edrych ar y lluniau. A does na ddim recordiad o'r 58, so ni cael recordiad o'r 57 o bwy sy'n eistedd mewn studio yn Efrog Newydd, ond dim byd o'r glynebwy. So, i mi, mae'n dan ar goll yn y stori, ond eto, ers hynny, dwi wedi bod, wel, di siarad am 20 mlynedd, lot o ddiddordeb yn y reswm o fe wneud mynd nôl at y stori reiddiol o Shaftesbury Avenue a cwrdd a bwy sydd wedi cerdded lawr a oedd yn protestio. A i mi, oedd e'n syth yn arwr. Oedd ddim cwestiwn dan fe. Oedd e'n syth yn arwr. So pan o'n i'n clywed y syniad ar gyfer y cyngerdd agoriadol, y peth gyntaf dweud i mi angen gwneud dros 2 noson. Dim pwynt ni'n trio wneud yma 1 noson, ac os oedd hi'n syth yn gwybod bydd ddiddordeb mawr yn y prosiect yna. Bryn Terfel, Robeson, a fel mae'r Mererid yn gwybod. I mi, fel cadeirydd hwnna, dwi wedi bod yn gwthio pob pwyntgwr i gwthio ffiniau. I bod yn creadigol gyda o ffordd ni'n meddwl am beth ni'n cynnig i pobl sy'n dod i pob Eisteddfod a beth ni'n gallu cynnig i pobl sy'n erioed wedi bod mewn Eisteddfod. A hwn oedd y prosiect mwyaf sydd wedi ateb hwnna. A pan fi wedi eistedd yna ar nos Wener a gweld nid jyst y safon y cynhyrchiad, ond beth ni'n wedi adlewyrchu ar y llwyfan. Y cyfuniad o chweced Plas Mawr, a plant Plas Mawr, a plant Bodeden gyda plant Ysgol Ninion, Bryn Terfel, pobl ifanc o dawnus, o gorau Gymru. I mi, hwn oedd y steddfod ni yn syth o flaen ni. Da, ie. Mererid, i ddod nôl at y cynnwys. Mae Paul Robeson yn, credwch neu beidio, yn fwy na'i gysylltiad â Chymru, yn dydyn? Mae yna fwy iddo fo na dim ond y cysylltiad ar Eisteddfod. Mae hanes o'n un diddorol iawn, y frwydr dros hawliau sifil a'r ffaith bod o'n brwydro yn erbyn i wlad ei hun mewn gwirionedd ac yn erbyn pob math o gasineb godwyd yn ei erbyn o. Sut oedd penderfynu pa rannau o'r stori i'w defnyddio yn y sioe? Ie, oedd hwnna'n rhywbeth oedd eisiau meddwl yn ofalus amdano. Ond mewn ffordd hefyd oedd e'n rhoi ffocws i ni, achos oedd e'n gan bo ni yn yr Eisteddfod a gyda llaw wrth gwrs, o'n ni 30 mlynedd i'r noson. O'n i ddim yn gwybod hwnna ar y dechrau, a pan sylweddolon ni rhaglen y gymanfa, a dylen ni ddiolch i fy rhieni, maen nhw yma heddi, ond wedi cael y magu yn sŵn Paul Robeson o'i herwydd nhw, achos o'n nhw I was there, o'n nhw yna, yn y gymanfa. Fi'n credu oedd dad wedi cynnig mynd â mam i'r gymanfa ganu yn Ebw Fel, achos oedd ddim maes bi a bethau i gael yr amser yna. Ac chymod, mae mrawd a fi wedi clywed gymaint bod nhw'n hot date, oedd e? Oedd e'n hot date, oedd chi'n iawn. Gymaint o lais oedd ganddo fe, gymaint o wefr. Ond hefyd, wrth gwrs, o'n nhw yn sôn llawer am yr hyn oedd e wedi gorfod dioddau a'r hyn oedd e wedi sefyll drosto fe. Felly oedd hwnna'n y cefndir, ac yna wedyn, pan sylweddolon ni, mae Awst y trydydd fydden ni'n agor. Oedd hwnna fel sef meddwl iawn, oedd hwn i fod. Felly edrych ar y stori a penderfynu mwyn gwybod lle i orffen, bydden ni yn arwen at Eisteddfod Glynebwy. A gyda llaw os gewch chi gyfle i edrych ar y we, yng Nghasliad y Werin yn un lle, mae yna luniau godidog, dyn nhw ddim yn glir iawn falle yn y cynhyrchiad, oherwydd oedd y llen yn gorfod bod yn rhyw dryloiw. Ond mae yna luniau hyfryd iawn o'r gynulleidfa'r gymanfa. Mae ydych chi Aneirin Bevan a Mrs Aneirin Bevan a Cynnan a Mrs Cynnan a Paul Robeson, a mae rhaid i fi ddweud, a dwi'n gwybod bod hwn yn berthynas i Catrin byd, ond mae T.H. Parry Williams yn edrych yn eitha diflas. Mae e'n rhyw istaflen gysol ag o'r obydd nesaf. A fe sy'n cael y fraint, dwi'n meddwl mod i'n iawn i ddweud, i gyflwyno yr unig beth oedd Paul Robeson eisiau, sef llyfr ymynau Cymraeg. Ac dwi bron yn sicr mae T.H. oedd yn cyflwyno hwnna iddo fe. Mae'r rhesed yma, mae'n fendigedig, mae'n werth i chi weld. Wel, wedyn o'n i yn ymwybodol, mwyn nid pawb oedd yn gwybod y stori, felly oedd eisiau rhoi bach o gefndir. Ond y sbort fwyaf oedd
meddwl, wel, pa olygfeidd fydde'n rhoi digon o wrthgyferbyniad i ni, i Robert Arwyn gael dangos i dalentau. A chymod, dwi yn rhyw feddwl bod Robert Arwyn yn athrylith, a dweud y gwir. Achos oedd e'n gallu creu... dyna ni, Mae yna bobl yn cytuno. Oedd e'n gallu creu cerddoriaeth o ddanaws wahanol. Felly, chymod, oedd cyfle dyn ni Galargan, Paul Robeson yn colli fam, a honna mae'n debyg yn fenyw arbennig iawn pan oedd e'n grwtyn bach. A wedyn eisiau rhoi'r cefnder am yr ceithwasiaeth, oedd ei dade yn geithwas, wedi dianc a wedi mynd yn weinidog, a eisiau cyfleu hynny. Wedyn eisiau cyfleu yr hiliaeth, wel, mae pob hiliaeth yn greulon, ond hiliaeth ymosodol iawn brofodd gan i foes i hunan, oedd wedi cael ysgoloriaeth i fynd i Brifysgol Rutgers, ac wrth gwrs oedd e'n siwt gawr o ddyn, oedd e'n athletwr, oedd e'n areithiwr, oedd e'n ddisglair yn academaidd, ac oedd eisiau bod yn y tîm American Football. A'i dîm i hunan yn meddwl, so ni eisiau hwn yn ein tîm ni, a cynllwynio i ymosod arno yn yr ymarfer. A yn ôl Paul Robeson ei hunan, bytydd o fe golli arno fe ei hunan, colli bwyll. Achos oedd na eiliad pan oedd e'n cydio yn un o'r boes, mae oedd lawer llai nag oedd wedi tynnu wynedd y mas. Chymod, pwno fe yn greulon ac yn fwriadol, ac oedd e'n dal yn y crwtyn yma. Ac yn ôl fe, oedd e ar fin i daflu fe mewn i fori. Ac o rwle, dath rhyw urddas drosto, a fe roiodd e'r stiwdant lawr. Ac o'r eiliad honno, wrth gwrs, oedd y lleill yn deall. Reit, mae rhaid i'r dyn hwn gael lle yn ein tîm ni, ond yn anffodus oedd y tîmoedd eraill yn ei gamdrin ar un peth. Ond chymod rhyw bethau fel yna, so eisiau dangos hynny, a wedyn o'n i eisiau dangos y stori embyd amdano fe yn cael gwaith fel cyfreithiwr a'r ysgrifenyddes yn pallu cymryd dictation wrtho fe. Oedd hi ddim yn mynd i wneud. Felly oedd yna bethau fel yna o'n i moyn dangos, fel bod pobl yn gallu cydymdeimlo wedyn ar eiliad fawr pan mae e'n dod yn ddyn, chymod, byd enwog. I bob pwrpas yr... Wel, mae yna un stori. Os ti'n darllen y hanes Robeson pan oedd e'n dod draw o America, pan mae'n penderfyniad i bod yn actor. Mae'n gallu bod sawl gyrfa dy fe. Ond oedd e'n dod draw i Mererid, a mewn 2 mlynedd, oedd e'n yn y top 10 actorion ym Mererid. So dwi'n meddwl am tan y 60au oedd unrhyw dyn di, mae'n unrhyw restr o'r top 10 actorion yn y byd. So yn syth oedd e'n top billing. Oedd e'n neud cwbl o ffilms, oedd e'n neud un ffilm, Sanders of the River, oedd e'n neud e ac oedd e'n disgwyl nhw'n rhoi rôl newydd i dyn di, a oedd e'n actually top billing yn Sanders of the River, ond oedd e'n cysau y ffilm, ac pan oedd e'n actually glygu fe, oedd e'n fel trin fe, eto fel boi dyn sy'n chwarae rôl o chief o tribe, o llwyth yn Africa. Ond dim ond gyda The Proud Valley, oedd e'n cyrraedd y rôl, ble oedd e'n top billing, a oedd e'n bron yn chwarae rôl am y hunan. Ond oedd e'n falc iawn o'r gwaith orffennol y ffilm. O ti'n sôn, Catrin, am y cysylltiad â Chymru. Wrth gwrs bod lawer mwy yw fywyd na hynny, ond dwi'n credu bod e'n iawn i ni hawlio 2 beth pwysig iawn. Pan oedd y dyn enwog ma oedd yn perfformio yn Showboat yn ôl y sôn, a fe glywodd leisiau ar y stryd i slaw. A mynd mas i ffindo mas beth oedd y lleisiau hyfryd yma, a chael mae glowyr o dde Cymru oedden nhw wedi gorymdeithio i Lundain mwyn dwyn sylw at i sefyllfa ymbeidus nhw o nhw gatre yn llwgu. A Paul Robeson, chymod, yn ei grandrwydd erbyn hyn, yn gwrando ac yn holi ac yn cymryd diddordeb. Ac yn dweud, a dwi wedi clywed yn ei, wel, i ddarllen wrth gwrs, ond dwi wedi clywed i lais i hunan, mae recordiad ar y we, o rhaglen radio flynyddoedd yn ddiweddarach yn dweud, hwnna oedd y trobwynt. Pan sylweddolodd bod na ddynion
yn cael ei gorthrymu ym mhob rhan o'r byd. Ac oedd e'n dweud, doedd gen i ddim dewis. Oedd rhaid i fi sefyll ochr yn ochr â nhw. A na beth nath e. A oedd y pris yn enfawr i dalu. Oedd e'n ennill rhywbeth 100,000 o ddoleri a the lawr i 6,000. Dros nos oherwydd dygwyd i basbod oedd ei arno fe ac fe ei taliwyd rhag teithio a'r teithio oedd yn rhoi'r cyfleoedd o wneud y cyngherddau. Ond oedd e'n dal ati, achos oedd e'n gwybod, mae hwn yn bwysig. Oedd e'n mynd i'r Sydney Opera House yn Australia, a sylweddoli bod y gweithwyr ddim yn cael dod mewn, so oedd e'n mynd mas i'r concert i'r gweithwyr. Teip na oedd un. Ond yr ail peth pwysig wedyn ydy'r ffilm The Proud Valley. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi gweld hi. Ac oedd e'n falch ohoni. Oedd e yn y sgript, yn ddyn urddasol, yn arwr, ac yn wir yn y ffilm ar ddiwedd y dydd, y cymeriad hwnna oedd e. Ac dyna'r unig ffilm oedd e'n arddel. Mae'n rhyfedd yn dydi, dyn ni fel Cymru falle'n tueddu i feddwl am Paul Robeson fel mae y cymeriad yn y ffilm yw Paul Robeson. Mae yna lawer yn debyg, ond ydy hwnna'n rheswm bod o wedi dod yn gymaint o arwr i ni fel Cymru? Bod ni'n meddwl, mae Paul Robeson a'r cymeriad yn y ffilm Proud Valley, sef y dyn yma sydd yn sefyll ochr yn ochr efo'r glowyr, yr un person. Dim lot o ffilms y cyfnod am Gymru. Nac. Yeah? Yn cydig y fath o ffilm mae pobl yn cofio am Gymru, How Green Was My Valley, oedd yn gwneud hwn yn Hollywood gyda'r actorion o bob man, lot o gwyddelig yna fe. So oedd yn ffilm oedd yn gwneud yma yn Gymru am stori gyda rhywun oedd yn cysylltiad. Erbyn yna, ni'n siarad am bron 10 o cysylltiad gyda Gymru erbyn 38-39. So hwn oedd y cyfnod ar ôl mae wedi dod nôl y llwyddiantau wedi symud o theatr i'r sgrin a oedd yn gwneud cyngerddau i codi arian ar gyfer y glowyr a phobl arall dros Brydain. So oedd e'n nid just erbyn hynna arwr i'r pobl De Cymru, oedd e'n arwr i'r pobl gweithwyr dros Brydain ar y pryd, oedd e? Wel, a dros y byd, eto, chi'n gallu gweld, mae hwn dal i weld y recordiad ohono fe'n cael ei gyhyddo gan yr House, yr Un-American Activities, yr cyfnod McCarthy ofnad hwnnw, a maen nhw'n gweud, did you, a wedyn maen nhw'n dechrau, o chi wedi siarad gyda so-and-so, a so-and-so, a so-and-so, yn llefydd fel Rwsia, yn yr holl llefydd yma dros y byd. A mae Paul Robeson jyst yn gweud, oh, please, please, please. Cos yna gweud, beth yw'r cwestiwn Ahir yma? Dwi wedi siarad gyda bobl ym mhob cwr o'r byd. Siwr allai gofio gyda phwy dwi wedi bod yn siarad â nhw, chi'n gwybod? Ond hwnna oedd y cehyddiad yn ei erbyn e. Ond eto, os ti'n meddwl am ardaloedd hanesyddol, yr glwywyr, Gogledd Lloegr er enghraifft, oedden nhw ddim yn gweld Robeson o ffordd mae pobl o Gymru yn gweld Robeson. Dwi'n siŵr mae'n danau Rwsia sy'n gweld Robeson fel ni'n gweld Robeson. So dwi'n meddwl mae cysylltiad yn holl bwysig i just cadw y stori fe yn fyw. A wrth gwrs, y cynnyrchiad fel hwn o fy mrawd yn holl bwysig i atgoffa nid just pobl Gymru, ond pobl dros Prydain, dros y byd, am hanes un o dynion mwyaf bwysig yn fy marn i yn y canrif diwethaf. A am rhyw ffordd, i meddwl am rhywun sydd wedi dod o'r cefnir fe yn y 1920s, a wedyn cyrraedd, ble mae wedi cyrraedd yn y 30au, a dal meddwl am pobl fel fy mrawd a fy ngwair. Yeah? Ond nid fel, dwi'n fath i dweud hwnna, ond mae hwn sy'n wrong. Weithiau mae'n syml, mae'n fwy syml i rhywun sy'n dod o dras sydd ddim yn di, sy'n wyn, i trio creu perthynas gyda pobl o lliw wahanol. Yeah? Mae ein, achos nhw ddim wedi dod trwy'r un fath o rwystrau i cyrraedd ble bod nhw'n cyrraedd. So, os mae rhywun llwyddiannus, yn actor enwog yn Hollywood le bleth bynnag yn dweud, dwi'n mynd draw i'r De Asia, neu dwi'n mynd draw i'r gorllewin Affrica, a gwneud cysylltiad gyda pobl acos sefyllfa nhw. Am rhyw ffordd, ni'n disgwyl nawr, ond ni ddim yn disgwyl yn 30au gan dyn di o'r
New Jersey, so beth bynnag oedd cefndir, oedd ddim yn syml idd rhywun o dyn di o New Jersey cyrraedd y Mrydain yn y 1920-1930 a bod yn môr llwyddiannus. A wedyn meddwl am pobl gwyn, sydd ddim yn cael eu teg yn cymaru gyda pobl wyn arall. Oedd ddim yn rhoid dros nhw yn erbyn pobl di neu pobl brown, yn erbyn pobl wyn oedd e. Wel, hwnna, i mi, mae hwnna'n ffantastig. A mae'n diddorol yn y Proud Valley, chi'n gwybod, mae lot o Gymru ynddo fe, ond mae'r ddau olygus, chi'n gwybod, Emlyn Parry a Gwen, maen nhw nawr yw'r ddau ramantus a maen nhw'n cwbl mewn cariad, nid Cymru oedd yn chwarae nhw, Australiad a bachgen o Albanwr, chi'n gwybod. Mae yna lot o bethau, lot o waith dadansoddi ar y ffilm honna, dweud y gwir. A mae rhaid i gwylio hi'n ofalus, achos cofiwch newidiwyd diwedd y ffilm yn wreiddiol. Oedd hi'n cael ei seithi yn barod erbyn diwedd 39, ac yn wreiddiol yn y ffilm oedd y glowyr yn perchnogi'r pwll. Ond oedd hi ddim yn cael ei rhyddhau yn 1940. Wel, meddyliwch chi, erbyn hynny oedd yr ail ryfel byd wedi hen ddechrau. Ac oedd hwnna, y diweddglo yna, jyst yn rhy beryglus. Oedd e'n saffach, oedd bobl wedi cael trad o'r nhw'n meddwl allwn ni ddim cael bobl yn ymladd y gelyn oedd i fewn. Mae rhaid i bawb stico dau gilydd mwyn ymladd yn erbyn y gelyn, yn ei ffordd nhw o weld pethau o'r tu fas. Ac felly mae'r glowyr a'r perchnogion yn dod i ryw gytundeb ac digon jacos. Mae Mr Lewis o'r bwrdd y perchnogion hefyd yn colli fywyd. A mae rai gwrando'n astyd. Maen nhw'n cerdded i Lundain a maen nhw'n mynd mewn at y bwrdd a maen nhw eisiau agor y pwll. Maen nhw'n gwybod bod digon o lo yna a maen nhw'n newynu. A mae'r gwrthgyferbyniad rhwng gweld y glowyr sydd wedi cerdded o'r cwm dychmygol mae blaen di a chyrraedd Llundain a'r eiliad yna pan chi'n gweld pen cadlus y coliery. Rhyw di mawr crand gwyn ysblenydd a marmor ag arno fe blaen di coliery. Chymo, miles away, ynddo fe, allan o'i gyd-destun, yn gallu anghofio'n llwyr am beth sy'n digwydd i'r bobl maen nhw wedi bod yn ei defnyddio a nawr wedi towlu mas. Pam? Maen nhw'n gweud I hunain, wel, gallen ni ailagor y pwll, ond bydde fe'n costi lot o arian I wneud yn ddiogel. A chi'n meddwl, wared teg bod nhw eisiau wneud yn ddiogel, nag yn ygech wared teg o gwbl. Talwch I wneud yn ddiogel fel bod y bobl yma yn gallu cael cyflog I roi bwyd ar y ford. Mae eisiau gwylio'r ffilm yn ofalus, achos mae pethau rhan teddi mynd ar goll yn yr hamant a'r ddrama fawr. A dwi ddim yn siŵr, achos oedd e'n stopio wneud ffilms ar ôl 42, so just cwbl o ffilms arall ar ôl The Proud Valley. Dwi ddim yn siŵr os fe hunan wedi penderfynu, na, dwi eisiau dweud y stori a ffordd dwi eisiau dweud. So oedd e'n mynd mas ymgyrchu dros lot o pethau. Oedd e falle yn meddwl, yn canol y ryfel, ni methu really dweud beth dwi eisiau dweud. Ni fel pobl artistiaid a creadigol methu creu y fath o ffilm ni eisiau creu achos y sefyllfa yn y byd ar y pryd. Falle, ddim yn gwybod. I ddod nôl at dweud y stori, Mererid, oeddech chi'n dweud y stori yn y sioe. Ac yn sgwennu, os ydych chi'n gallu odli, ydych chi'n gallu sgwennu unrhyw beth yn Cymru. Oeddech chi'n deud. Ond sut mae'n mynd ati I sgwennu'r math yma? Gan wybod na Bryn Terfel sy'n mynd I fod yn canu, na Robert Arwyn sy'n wneud y gerddoriaeth. Faint o gydweithio fi oedd rhyngthoch chi? Oedd tipyn o gydweithio, ac o'n i'n falch iawn pan benderfynu bod Bethan Llwyd yn mynd I gyfarwyddo. Felly o'n i'n gallu cael sgyrsiau, chi'n wedi drafod beth oedd yn bosib, beth oedd ddim yn bosib. A fi'n cofio Robert Arwyn a fi yn cwrdd yn Caffi Cletwr, ar hanner ffordd. A fi o'n i'n am oriau, a benderfynodd y ddau o'n i fyna. Hwn yw fy mrawd, dyna'r teitl. Achos o'n i'n dychmygu'r stori ac oedd hwnna'n crisialu. Paul Robeson yn gweld ni yn frodyr yn chwiorydd iddo fe a Nynne yn gweld fe yn frawd I ni. A wedyn fe ddarganfyddodd Robert Arwyn rhyw fotwm ar ei gyfrifiadur newydd oedd yn golygu bod e'n gallu ffono mewn I Gaerfyrddin a bod ni'n gallu gweld ein gilydd. Wel, oedd hwnna'n chwyldroadol wedyn. Felly fe oedd yna dipyn o FaceTime o fe ar ei piano
A fynne yn ystydu fach yng Nghaerfyrddin, a wedyn, cwrdd nôl amlan, cwbl o weithio. A fel yna fi oedd hi wedyn, a fi o'n i'n freintiedig iawn i ffindio Matthew Goff yn dawnsiwr sydd yn gweithio ym Mhrifysgol De Cymru ac oedd e'n berffaith yn y rhan o roi portread corfforol o Paul Robeson i ni. Ond mae llawer o uchafbwyntiau hyfryd. Gwahodd plant ysgol Parc Ninian, mae'n ysgol leol iawn i'r ganolfan, a ar y safle yr ysgol honno oedd yr ysgol Gymraeg gyntaf yng Nghaerdydd. Erbyn i ti a fi fynd i'r ysgol honna, oedd wedi symud o'n ysgol Bryntaf un ysgol Gymraeg oedd, ac felly oedd yna gysylltiad hyfryd fyna, a cael mynd nôl amlan at y plant wedyn i ddweud stori Paul Robeson yn un peth, ond hefyd stori yr Eisteddfod. Wel, dylech chi wedi gweld i wynebau nhw, is i ar gader, y goron o'n nhw wir yn hoffi, chi'n gwybod. Ac oedd eu llygyd nhw mas ar stops yn cael clywed, a wedyn o'n nhw'n cael eu holi, wedyn pam o'n nhw eisiau gwneud yr sioe, ac o'n nhw'n gweud achos oedd Paul Robeson yn ddyn da, a mae Bryn Terfel yn ddyn da hefyd. Wel, ar y nodyn yna, pwy sy'n mynd i angytuno ynddo? Mae Paul Robeson a Bryn Terfel yn ddynion da. Mae'ch brwdfrydedd chi'ch dau yn dal i oferi ynglyn â'r sioe wych yma, beth wedi cholli hi. Ac yn amlwg mae'r gynulleidfa hefyd fi oedd yna wedi mwynhau. Gai jyst wedi beth, mae yna arddangosfa gan ymddiriedolaeth Paul Robeson llawr uwch ben, ynddo fe? Da chi ewch i gweld hi. Allan o fan hyn, lan â chi weld yr arddangosfa. A diolch, un gair ola. Na, hwn ddim am Paul Robeson, hwn yn gair personol os ti'n gallu. Dwi'n y Pabell Lane. Dim ond unwaith wedi siarad yn y Pabell Lane y blaen, yn 2008, yn sesiwn gyntaf bore Sadwrn, a di wedi dod yn bell mewn degawd. So diolch yn fawr iawn. Gyfarchiadau, diolch yn fawr iawn.